Morning, Kap. Oh, good morning. Oh, ano kagaram? Nakaumayak, Kap, ta. Mutak mo pala, ti bagasyo. Wala ano good morning. Nagmeti pa good Oray morning. ko lang. Wasalop lang. Sukatak tumit lain. Nagpintas miti bungad mo good morning tapos agutang ka lang gayam. Kap, nakagwapo ka pa yung mitki. Mamang bola ka pa eh. Wasalop lang, Kap. Di ka naman nakita ka laglang lang nga bakna. Tapos Hindi utap, na, Kap. nurumwar ka kaslang la. Makita mitlong ti matakon, Kap, kit. Anak pa nang nangano, ready kalman. Ti malim, birabiin. Nurumwar ka kaslang laglang lang nga baknang tapos tatap pangka agutang ti bagas. Nyamit ti kasta nga kuamon. Pautangan na, Kap. Ano sermonan na? O sige. Mano nga sa loob? Dua nga, Rod. Buwang sa loob. Wait. Na, nakababain ka. Pag nakalaga. Nagpinta sa susuot mo tapos pangka gutang ti pagkisalop-salop na ti bagas. Nagabing bagamon ka. Pautangan na kid din. Pero minsan inulam ti bagas kesa di kwa. Paggatang-gatang mo ti lupot mo tanga kwa. Nakalabak na nga. Trending garud mit, Kap. Wala nga garag paudi na, met. Nakalabak na nga daldalaw. O may ganti uri kanin mamupay magatang eh.